Шупашкарти тӗп вокзалта паян пурнӑҫшӑн хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултаракан иккӗленӳллӗ сумка тупнӑ. Ҫавӑнпа та васкавлӑн полиципе МЧС ӗҫченӗсен чӗнсе илме, ҫынсене эвакуацилеме тивнӗ. Хуҫасӑр сумкӑна вокзалта ӗҫлекен асӑрханӑ. Пӗр хӗрача малтанах хӑйӗн хутаҫне вокзалти усрав камерине парса хӑварнӑ. Каярахпа ун патне каялла таврӑнса чылайччен тем шыранӑ. Вӑхӑт иртсен вокзал ӗҫченӗ ҫак сумка урайӗнче выртса юлнине асӑрханӑ. Вӑхӑт иртсен вокзал ӗҫченӗ ҫак сумка урайӗнче выртса юлнине асӑрханӑ. Ҫавӑнпа эпир часах МЧС ӗҫченӗсене, полици ӗҫченӗсене систертӗмӗр. Вӗсем хӑвӑрт ӗҫлесе, хӑвӑрт килсе, веҫех тӗрӗслесе вокзалти ҫынсене эвакуировать турӗҫ. Тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн хӑрушӑ япала тупман. Ӗҫ-пуҫ чипер вӗҫленнӗ хыҫҫӑн тепӗр сехетрен автовокзал малтанхи йӑла-йӗркепе ӗҫлеме тытӑнчӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов.